Syrian si autonomous state movement ke bang lapen ke West Karbi Anglong tame Profesor Manbom Profesor Angela Sterang tama kami alang tame in the name of the autonomous state ken si alang lita pinyang ni alang li ta so pil thiben namen lo lapen ke nona CM ke hai tame la so autonomous state movement ken si bang lo si alang li thanga chan lo non West Karbi Anglong Assam along ke wala so ke top 10 along si BA pass Bachelor of Engineer ke pass bang pator phangchu Syrian se alang lita me autonomous state movement long si dolo Elvin Tero na ke hai mai ta nilthan lo India mo ke top university lo JNU ke nang jong thek thei puta me ane sila justice wa ke hai jong social media long thek thei pu la pha sala mita JNU ban sinangai pass lo thek ne sanili ka chini ke alang ta international political science ke amlo top university lo lake JNU ke India ke Jawaharlal Nehru University alang na Syrian se autonomous state movement lo bang Dr. Sar Singh Tera Dr. Jointorong P alang lige specialist gainita Delhi sakuri claim momlo chi olo lason si minimum qualification ke graduate hala sohot cuman kro kai ta nondo Bharat Kumar kai ta do alang tuman da graduate tuman selo la pen ujiti mo ke hai dat deoba daso kitia pani aso pani school nang school ko bina pani school hola non MLA ke asal lang ho chang idunong lang hala alang li bina pani school master claim momlo da claim det pe na phi Haflong Government College alang li lecturer professor manlo la sofi school inspector dalang lo Syrian la pen se autonomous state movement alang li claim la pen al par dame non song mijit dame hele ke ot NDB long dodun lo chairman la pen apike CNC la pen dera sango tum dame alang tum song trok tum ta am sagol kurilo surjolong par ke hai pen chenglo horen sing bia ke hai la pen kang yang dera ke hai tum dame am sagol kurilo tumang pula political power come from beral of the god hele amu pen si ile tuma solution nang chok ji je song lo jel jang mana jong lo moheta than lo ke nili bethang mata hempregamen pen nogam jelolong cheklo joni si cheklo joni ra si jel jang lo sari somaro kela suge remiu ada prang itu manje line nang tupo bano wa hisab kong ke ruti plak nang naudai ji non episode sudara bi jel jang mangge chesro ring undak tahai hala suge remiu breakfast dan pi anang lo ta anjulong anjuta ko sa ta junlong nang ya anda colong andela biang ke theng long tiga cilun nang lo arai lasi hempregamen pen kiti jang tum da topik lo mohet khorsing tero na khai da than lo hempregamen pen si je kaje chok kaje theng hem rit kachi pri apran ke nam na da dolo kar biya jutta ngalo abi pin hormo leader to wan pinni ga pi ojeti munge pinni chi nang lo ke lage la hai jutta ngala klemen lo lasi masi hempre ke nang ni pui lasi hempre ka putha ke nili CM mandet pe nili chuningri lo je hempre ke hanga tum an non ojiti mo ke haita do la benala dera ke haita do hempre ke hanga tum an mo hela khorsing tero na ke gi posom si nili pulola sota hempre ke hanga song tum an isi chingrum nang po chingrum ra mai nang tum dono laso ka pe do ke pha bang ke nili ka kong ke ase tum ban si nili hodai lo la pen jalan tum phada phalo pinan cetong lo hola dak karbila meta mai abari mo fisalo cetong lo hoda bange abake cekroi lo abake sui guri unde bang jui potum da do daka do pusi punonda ni than thelo lidar tum ke aningoi la khai lai lam than ben mo mane vudlong thuti da tel phasi na koi chili polata ko tuliram ransi chokchi puli polata la sini le koi ke la si alang tum than ke signature da mari unde ni ke cekroi ke autonomous state nang ne iltum gela sidul nangi pula sudah sain kuli deh pulang tum sinang than nana sukul terang tum sinang than sain ke lasi autonomous state nangi pulang deh siber atua parti dorom jipu pe pinang boleh tu la sosong jipu pe pinang po je election ahot kecepaya ye phan kopene election manifesto lagi enbon po hala de autonomous state cekroi dun SCC tum da
Joson bekai thulo atuni autonomous state amen besi thulo. Amen da in the name of the autonomous state demand committee pensalang li election thulo. Lasi anotin da do nonna APSRC da me independent candidate ta jaya gathara kahai mata do autonomous state issue ke do BJP da do Congress da do lagi thuran tum da do autonomous state ke sita itum ke hang ji laso pet promang itum isiet situ nangi laso isiet to lo pulang te hempe ke long beji bang anang phiriji non ya no tin da belek ke aro tin ke hang da belek ke lapen ke mo khorsing tero na ke hai alam si hempe alam si nil kelso repeating po aprang alam chini ne nili Congress bomota nili CM mandate pen nili japo lo train ihum rijapo de lo bang suri thom jose non la bida singrong pia ke hai da to lo cetong nam lo appointment dera khai dan tu lo ke Prime Minister ni tu Congress ada ke BJP government lo ni tum dharna to det pe na phi hadak memorandum pidam lo autonomous state reject dera khai do lo surjorong phara khai do lo lapen ke ko Dr. Mamsing long pi dada lo lapen ke ko also George Militer nang dun lapen ke dia pi maslai da do di nang do lasi namen usuk teron da la so nang dun lasi uciti mo kai tum ma so nang ne di la so ta autonomous state lama puthang ni tuman 15 minutes nang pisita ni tum bhan 35 minutes kena pidalo hempre kalam puthak pin pura lo pilo lai silo second manke oko BJP tum thuru bota nile tum oko pin pura lo batai lo dunu pe na phi piam lo lapen ke oda moheda lang ligi pu khorsing terona kipu alam kalau so kipu alam ke sari no je BJP tum bhan la salam puthak hangjir nai pu dimauso lapen dimauso autonomous council lapen Karbiang autonomous council lapen ke MLA ke doan lapen MP avela la soke MP ke la soke Biren Singh Tila nang hang lo hola daksi dilipudun lo urun tera ke hai lapen ke puke dake roton tero na ke hai nang tumle pang dak pang prang no nang tum ke senior BJP apot la autonomous tera puta ke nang tum resolution pon bek dang ipu nang tum pang dak no amat hula sohut urun tera ke hai dan ingeje roton tera na ke hai dan ingeje dimaso district president dan ingeje BJP president aman nili thul lo Ranjit Kumar Dasi nonge minister also ke BJP president Dilip Soikia MP lo nonge nili classmate lo MP lo also ke alang like general secretary la pen ke Phuni Sharma general secretary a pen ke sosi nili ninge lo thurpur sini ninge lo ye academy ni kheruni ke bang hot NDA government